futuro edifício do Banco do Nosso Futuro, Sociedade Anónima. Ita basa liman maka'as. Selamat pagi dan selamat datang dalam acara peletakan batu pertama pembangunan gedung atau kantor Bank do Nosso Futuro. Kita beri tepuk tangan yang meriah. Ita to'o iha faze ohin nian mai husi prosesu ida-ne'e naruk tebetebes. Hahú ho konsultasaun no mós aseitasaun a nivel munisípiu. Iha altura ne'ebé hala'o husi Sekretáriu Estadu, atuál ministru, hanesan Sekretáriu Estadu, hale'u munisípiu halo konsultasaun no mós husu aseitasaun ba kada veteranus atu hanoin ba futuru. Oinsá sira atu fó kontribuisaun mensalmente ne'ebé bele halibur hamutuk iha fundu ida ne'ebé hanaran fundu investimentu. Konsultasaun ida-ne'e la'o ho tempu naruk. I ikus mai hotu-hotu konkorda no lian ida de'it katak loron ida, dolar ida, to'o fulan ida, 30 dolar. Ita basa liman ba ita-nia na'in-lou veteranu sira. Osan ida-ne'e tau iha ne'ebé? Iha fundu investimentu. Estratéjia ida maka lori ita mai to'o iha faze ida-ne'e atu fó sustentabilidade ba fundu investimentu ida-ne'e. Iha kriasaun ba empreza servisus lubuk ida, maibé ohin ita mai iha ne'e atu asiste serimónia lansamentu hatuur fatuk dahuluk ba futuru edifísiu do Banco Nosso Futuro. Onra no entuziazmu boot ida ba ita halibur ohin iha fatin ida-ne'e, hatuur fatuk dahuluk ba edifísiu Banku Ita-nia Futuru, wainhira ita tradús ba Tetun. Em português, Banco do Nosso Futuro. Merupakan suatu kehormatan dan semangat yang luar biasa bahwa kita berkumpul hari ini untuk momen yang bersejarah atau spesial dalam acara peletakan batu pertama pembangunan gedung atau kantor Banco do Nosso Futuro. Senhoras e senhores, ilustres convidados, ita sei fó inísiu ba ita-nia serimónia ho orasaun, husu ba ita-boot sira halo favór hamriik. Ami konvida ho respeitu Reverendu Padre Abreu Lopes, halo favór. Di'ak, mai ita reza. Hodi Padre, hodi Filho, no hodi Espíritu Santu sira naran. Na'i Aman naran-luak, ami agradese ba Ita-Boot ba loron ida ohin, ba vida ne'ebé mak Ita-Boot haraik mai ami to'o momentu ida-ne'e. Ami agradese liuliu ba loron ida ohin, ba grasa ne'ebé mak Ita suli ba ami sira jerasaun ohin loron. Liuhusi ami-nia erói sira, sira ne'ebé mak nakonu ho sakrifísiu, fakar sira-nia naran, ohin loron ami bele goza independénsia ida-ne'e. Iha momentu ida-ne'e, ami tomak ne'ebé mak libur hamutuk iha fatin ida-ne'e, ami hasa'e orasaun hodi reza nafatin ba sira-nia klamar, atu sira ida-idak ho sira-nia hahalok di'ak, sakrifísiu ne'ebé mak sira halo ona, sira bele hetan rekompensa ba sira-nia klamar. Iha momentu ida-ne'e, ami halibur hodi halo serimónia fatuk dahuluk ba Banco do Nosso Futuro. Ami husu Ita-Boot nia bensaun, Ita-Boot nia tulun ba ema ida-idak, liuliu ami husu tulun ba konstrusaun ne'e. Ba ema sira ne'ebé mak servisu, ba ema sira ne'ebé maka loro liman iha konstrusaun ida-ne'e. Haraik bensaun ba ami ida-idak, haraik bensaun mós ba ema sira ne'ebé mak presiza Ita-Boot ninia bensaun. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. Santo António de Lisboa. Hodi Padre, hodi Filho, no hodi Espíritu Santu sira naran. Obrigada ba Reverendu Amu. Halo favór, senhoras e senhores, ilustres convidados, bele tuur fila fali. Tuirmai, hanesan sinál de respeitu no onra no de boas-vindas, ita sei tara serimónia tara tais ba ita-nia konvidadu sira. I halo favór, bele mai hola fatin iha oin. Alin sira, bele hakat mai iha oin. konvida ba dala uluk Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru i Ministru Koordenadór dos Asuntus Ekonómikus, Ministru Turizmu i Ambiente. Sei dada husi Sua Exelénsia Ministru dos Asuntus Kombatentes Libertasaun Nasionál. Tuirmai, sei dada ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Terras Propriedade. Halo favór, bele hola fatin iha oin. Dada husi Señór Prezidente CCLN, Señór Riak Kleman. Ita basa liman. Tuirmai, Señór Governadór Banku Sentrál, Señór Helder Lopes, halo favór bele hola fatin oin. Sei dada husi Señór Sekretáriu Estadu, Señór Kombatentes Libertasaun Nasionál, Señór Meira. Tuirmai, konvidadu Señór Komandante Jerál, halo favór bele hola fatin iha oin. Primeiru Vise, Señór Aluk. Obrigada, bele fila fali ba fatin. Tuirmai konvida Vise Banku Sentrál, Señora Sara no Señór Rafael, halo favór bele hola fatin iha oin. Konvida mai oin atu dada mai Señór Segundu Vise, Señór Marito Reis. Señora Belekasa, bele mai hola fatin iha oin. Señór Marito Reis dada ba Vise Señór Rafael. Señora Belekasa dada ba Vise Señora Sara Lobo. Mengundang General Manager dari Bank Mandiri, Bank BRI, silakan mengambil tempat di depan. Sin, i nune'e mós CEO BNCTL, Señór Marcelo, halo favór, bele hola fatin iha oin. Reprezenta Xefe Estadu Maiór, Jenerál Xefe Estadu Maiór, halo favór, Koronél Bendito Dias Quintas, Tunu Fano. mak ne'e. Lae, lae. Señór Komisáriu, reprezenta Rejiaun 2. Señór Tomás, halo favór, bele tara tais. Reprezenta Rejiaun 3, halo favór. Tara ba CEO BNCTL. Reprezenta Rejiaun 3, Rejiaun 4, halo favór, mai hola fatin iha oin. Obrigada. Señór Komisáriu Ablai, bele mai mós iha oin, hola fatin tara tais ba ita-nia konvidadu sira. Rejiaun 1 Ponta Leste. Reprezenta Rejiaun 1 Ponta Leste, iha ne'e tiha ona. Obrigada. Halo favór. Bele tara. Iya, dala ida de'it. Um, dois, três. Ita basa liman dala ida tan. Komandante, ya, obrigada. Silakan kembali ke tempat. Ami konvida Komandante Munisípiu Dili, bele mai hola fatin oin, reprezenta Prezidente MRT, Señór Dionísio Martins, halo favór bele hola fatin oin. Reprezentante husi Diretór Jerál Obras Públikas, halo favór bele mai hola fatin oin. Telkomcel, dari perwakilan Telkomcel, kami mengundang untuk mengambil tempat di depan. I perwakilan dari Superindo. Dari Superindo. Ami konvida Señór Komisáriu Nazi, Komisáriu Molear, Komisáriu Asumetan, atu mai hola fatin oin, hodi tara tais ba ita-nia konvidadu sira. Koordenadór Fundu Investimentu, Señór Cecílio. Komisáriu Bere, bele mai hola fatin oin, tara tais ba ita-nia konvidadu sira. Obrigada. Falta Komisáriu Bere. Ita basa liman dala ida tan, ya, silakan, bele fila fali ba fatin. Ikus liu ami konvida Reverendu Amo mai hola fatin iha oin. Tara tais ba Amo, ami konvida Diretór CNCV, Señór Domingos. Iya. Obrigada ba ita hotu, i tuirmai ha'u konvida fila fali, halo favór exelénsia sira bele tuur fila fali. Senhoras e senhores ilustres convidados, ita kontinua nafatin ho ita-nia ajenda, tuirmai ita sei rona liafuan de boas-vindas husi Sua Excelência Senhor Vidal de Jesus Riak Leman, Presidente do Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional. Halo favór. Ba Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru PR nian, ba Sua Exelénsia Ministru Asuntu Veteranu, ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Na'i Rene, ba Sua Exelénsia Señór Governadór Banku Sentrál nian, ba Sua Exelénsia Komandante Jerál PNTL ho nia ekipa tomak, ha'u la temi tan ida por ida. Bom dia, bem-vindo ba ita-boot sira. Atu dehan de'it katak iha 2019, Konsellu hamriik liuhusi kongresu. Iha kongresu ne'e hasai deliberasaun ida iha dia 1 de janeiro 2020, komesa ko'a veteranu sira-nia osan. Veteranu sira totál hamutuk 27.600 nia osan. Mai to'o agora osan sufisiente ona para atu bele halo buat ruma. Iha ne'ebá osan ne'ebé ami kria fundu rai iha Banku Mandiri, BNCTL, ho BRI. I hodi fasilita veteranu sira bele halo kréditu. Sira barak halo kréditu iha ne'ebá, hodi halo sira-nia uma, hodi selu oan sira ba eskola, ho atividade sira seluk tan. I ami, tuir ida-ne'e, ami mós hetan ona lisensa provizória hosi Banku Sentrál. Ne'ebé, banku ne'ebé ami atu harii uluk ne'e iha Artemori Seba. Uma mós ami prepara tiha ona, rekursus umanus mós iha tiha ona, ami hein de'it, bainhira mak atu fó lisensa permanente hodi harii banku. Ne'ebé ami hein hela ida-ne'e, presaun mai husi terras propriedade, dehan katak se la halo lansamentu, ou se la halo buat ruma iha fatin ida ita tuur ne'e, terras propriedade atu foti fali rai ne'e. I husi presaun husi mós Governadór Banku Sentrál, dehan katak fatin ne'ebá ne'e hamutuk ho ministériu i hamutuk fali ho konsellu, di'ak liu banku ne'e tenke hela ketak iha fatin ida. Ho situasaun ida-ne'e maka ohin ita halo lansamentu ba fatin ne'e, i kuandu lansamentu ne'e hotu, komesa halo ona konstrusaun. Ne'e para ita, aspirasaun veteranu sira-nian ne'e hakarak ida mak banku ne'e. Agora, buat ida ko'alia kona-ba atu harii banku, difisil tebes. Desde 2019, kuandu Konsellu hamriik, ami ko'alia kedas kona-ba banku. Luta ida ke maka'as, esforsu ida ke halo, aprosimasaun bá-mai, bá-mai, i ami konsege hetan duni lisensa provizória para atu bele harii banku. Agora, iha momentu ne'ebá ne'e, problema importante mak koloka asionista ne'e tenke tolu. Tanba ne'e maka asionista ida maka fundu veteranu nian, asionista ida maka fundu investimentu estratéjiku, i asionista ida maka kompañia CNCB. Tolu ne'e mak tama hanesan asionista para atu bele harii banku. Bainhira banku hamriik, ami-nia atensaun ida maka atu hala'o pekuária, atu investe iha pekuária, agrikultura ho peska. Ne'ebé ohin banku kuandu hamriik ona, ami sei hala'o uluk maka kona-ba peska ninian. Ne'ebé ami sempre koordena ho Ministru, Sua Exelénsia Ministru Justisa, i hodi bá sukat rai sira-ne'e iha fatin-fatin. Inan-aman fahi ami sukat Oe-Fere, Alas nian, rai ektare 100 hanesan ne'e. I bá iha Lospalos rai ektare 600. Iha entre Manatuto Laleia ektare kala 20, 31. I ami bá hasoru Sua Exelénsia Ministru Agrikultura, nia dehan katak fiar iha veteranu sira, tanba veteranu sira iha orsamentu. Se saida karik, bele bá sukat Oe-Baba, Zumalai, Suai, para atu halo natar. Iha ne'ebá ne'e bee iha, rai iha, só ke ema la iha para atu halo. Uluk sira fó ba kompañia ida ektare 300, mas kompañia la halo. Ne'ebé ida-ne'e mós tama iha ami-nia pedidu, ami-nia planu, aban-bainrua sei bá sukat. Ne'ebé ami-nia hanoin mak ida-ne'e atu investe pekuária, peska ho agrikultura. Agora se hanoin atu investe iha otél boboot, com certeza, ita-nia amá katuas sira kabala lipa labele mai servisu iha otél ne'e. Entaun di'ak liu investe iha pekuária, agrikultura ho peska, besik ita-nia katuas sira, liuliu ba veteranu sira. Mais ou menus, ida-ne'e mak ha'u bele hato'o ba ita-boot sira, mak ne'e de'it, obrigadu. Obrigada ba señór Prezidente. Ita basa liman dala ida tan. Tuirmai, señór ilustres konvidadus, ita sei rona mós liafuan agradesimentu husi Sua Exelénsia Ministru dos Asuntus Kombatentes Libertasaun Nasionál, señór Gil da Costa Monteiro Uansuru. Ba Sua Exelénsia, por favór. Bondia. Koitadu, ema lian la iha hotu, kasian. Primeiru, hakarak agradese ba Nai Maromak no matebian, espesialmente ba erói sira hotu. Ami la matenek, maibé ami fiar katak imi fó nafatin espíritu kbiit nian atu halo buat ruma ba rai ida ne'ebé lori imi-nia isin sosa. Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Konsigu, Exelénsia Sekretáriu Estadu, Señór Governadór Banku Sentrál, vises-governadores, ho ekipa tomak, Komandante Jerál, Komandante Jerál F-FDTL, ninia reprezentante iha ne'e, Prezidente Administrasaun CCLN, ho ninia estrutura tomak, hahú husi nasionál to'o munisípiu, funsionáriu sira hotu, koordenadór Fundu Investimentu, señór Cecílio, ho ekipa tomak, ba ekipa preparativus ba futuru, Banku Nosso Futuro, ba média sira hotu, ba Diretór Jerál Obras Públikas no diretores jerais hotu-hotu ne'ebé marka prezensa, ba CEO ka prezidente husi Banku Komersiál, Banku Mandiri, BNCTL, BRI ne'ebé marka prezensa, Komandante Jerál PNTL ho estrutura tomak, no ita hotu ne'ebé iha ne'e, espesiál ba amu ne'ebé ohin dirije ona ita ba orasaun. Primeiru, hakarak agradese ba Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru ninia prezensa iha ne'e, reprezenta governu no governu. Agradese wa'in ba partisipante sira hotu no preparativu sira, ba diretores da kompañia sira ne'ebé sei implementa obra ida-ne'e iha tempu oin mai. Hodi Ministériu Asuntu Kombatente da Libertasaun Nasionál ho Konsellu dos Kombatentes da Libertasaun Nasionál i veteranu sira hotu, hodi agradese ba prezensa ita-boot sira-nian bele sai testemuña ba eventu ohin, eventu ne'ebé ita la dehan importante liu, maibé importante mós ba nasaun ida-ne'e. Ohin hakarak lori veteranu sira hodi agradese ba ita-boot sira-nia prezensa. Pasajen badak ne'ebé ohin ha'u-nia biin Paula temi iha ne'ebá, loos duni, la'ós fasil, difisil. Maibé labele koko, labele hanoin buat ne'ebé difisil sai obstákulu. Ida-ne'e mak importante. Agradese ba inan-aman veteranu sira hotu ne'ebé durante ne'e, hahú iha Janeiru 2020 ita ko'a ita-boot sira-nia osan. Iha momentu ne'ebá veteranu sira husu buat tolu. Ida, señór Sekretáriu Estadu, ko'a ami-nia osan, ami husu ita-boot. Ida, harii banku ida ba ita-nian própriu iha rai ida-ne'e. Rua, harii ospitál ida ita-nian própriu. Tolu, harii universidade ida ita-nian própriu. I liuhusi estudu ne'ebé daudaun, maibé ohin ita halo lansamentu ba konstrusaun edifísiu ba Banco do Nosso Futuro iha futuru oin mai. Ne'ebé atu apela ba hotu-hotu, perguntas no sujestaun ne'ebé imi hato'o durante ne'e, ida maka agora ita realiza. La signifika ita atu halo hotu-hotu dala ida. Agradese mós ba nonu governu ne'ebé lidera husi maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, hatama pensamentu ida-ne'e iha programa nonu governu ninian, ne'ebé hodi ba debate iha Parlamentu Nasionál no aprova iha programa nonu governu. La'ós tanba ha'u ministru iha nonu governu ne'e maka atu apresia, maibé ne'e programa nonu governu nian ne'ebé tau iha ne'ebá. Fó apoiu ba Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional atu kria banku ida ho sira-nia osan própriu, ne'e iha programa nonu governu. Esforsu sira mai husi kotuk. Maibé ha'u sira ministru konta, dehan, nia mós sombo uitoan tanba iha tempu ne'ebá halo, ai, la presiza ida-ne'e. Hakarak agradese de'it ba nonu governu bele tau ida-ne'e sai programa prioridade ida mós iha programa nonu governu nian, i ohin ita hotu sai testemuña ba lansamentu primeira pedra. Konstrusaun edifísiu ba futuru instalasaun Banco do Nosso Futuro nian. Agradese ba señór Governadór Banku Sentrál ho ninia ekipa tomak, ne'ebé ho laran luak, liuhusi koordenasaun, diskusaun sira hodi fó hanoin. No ohin ita hotu-hotu hamutuk iha ne'e hodi sai testemuña ba primeiru pasu. Agradese mós ba Banku Sentrál, karik iha tempu ruma, liuhusi diresaun Konsellu Administrasaun Banku Sentrál nian, karik bele dehan ita-boot sira la'o bá. Ida-ne'e mak ami husu de'it. Tanba ne'e ami nafatin agradese. Agradesimentu ida-ne'e mai husi ita-nia inan-aman ferik katuas sira. Sira husu: Ko'a ami-nia osan durante ne'e halo ona saida? Halo ona buat saida karik hatudu mai ami, ami hakarak haree no rona. I ohin prosesu inísiu mak ne'e. Kondisoens mínimu ne'ebé preparasaun iha moron, betaun, dom Aleixo, Dili. Maibé ida-ne'e mak sei sai definitivu loloos ba instalasaun sira iha futuru mai, bainhira hetan lisensa definitivu husi Banku Sentrál. Ha'u hanoin hakarak lori ministériu nia naran ho kombatente sira hotu hodi agradese ba nonu governu dala ida tan, no agradese ba Banku Sentrál. No hakarak lori ministériu nia naran ho Konsellu Veteranus nia naran hodi agradese mós ba banku komersiál sira ne'ebé durante ne'e fó dalan ba ami-nia kombatente sira bele hetan kréditu uitoan-uitoan. Hakarak agradese ba ita-boot sira-nia kontribuisaun. BNCTL paling kréditu ne'ebé boot liu, maibé iha mós BRI ho Mandiri ne'ebé durante ita iha relasaun di'ak. Telekomunikasaun, hanesan mós Telkomcel, hakarak agradese ba Telkomcel ninia prezensa no kontribuisaun. Agradese ba ita hotu-hotu, espesialmente ba nonu governu no Banku Sentrál ne'ebé bele loke liman, bele tau iha programa, No Banku Sentrál bele loke liman hodi simu pedidu ferik katuas sira-nian liuhosi instituisaun ne'ebé iha. Ohin ita sai testemuña ba lansamentu primeira pedra ba konstrusaun edifísiu ida-ne'e, no instalasaun iha futuru mai, kuandu iha autorizasaun definitiva. Ha'u hanoin ha'u-nia lian mak ida-ne'e, no agradesimentu espesiál ba partisipante sira hotu ne'ebé marka prezensa ne'e, mai ita hamutuk hodi sai testemuña ba loron ida ohin. Obrigadu barak. Dala ida tan ita basa liman maka'as, obrigada ba Sua Exelénsia Ministru. Señoras e senhores ilustres convidados, tuirmai, com respeito, convida Senhor Vice-Primeiro-Ministro, Ministro Coordenador dos Assuntos Económicos e Ministro do Turismo e Ambiente, Senhor Francisco Kambodi Lai, atu hato'o diskursu. Ba Sua Exelénsia, halo favór. Muito bom dia ba ita-boot sira hotu. Ha'u-nia respeitu no mós hadomi ba señór ministru, ita bolu maun sira, ministru ba veteranus nian, sekretáriu Estadu de Terras e Propriedade, hanesan ohin maun Alu hatete dehan ne'e na'in rai nian ne'e, ita-boot para ema. Ba prezidente Komisaun Estrutura tomak husi Konsellu dos Kombatentes Libertasaun Nasionál, maun Ria, ho vise, ho maluk sira ho komponente tomak, estrutura tomak. Señór Governadór, ita bolu ida-ne'e mak reguladór, aban-bainrua banku la'o karik, atu ba kiri ba kanan, sira mak regula, señór Governadór ho vise na'in-rua. Iha oin, iha mós ita-nia komandante jerál husi PNTL nian, señór Henrique, ho nia estrutura tomak. Na'in veteranu sira hotu, amu, nune'e mós ha'u haree, maun Ria, ho maun Gil prepara ona mós estrutura ka funsionáriu sira, calon funsionáriu sira. Luar biasa. Ita hotu nia basa liman. Iha ita-nia leet, iha setór privadu sira, barak, bem-vindo. Ha'u simu telefone horisehik dala tolu kedas, husi ema ida naran amigu Cairo ne'e. Yang bisi to'o ona ka lae, ha'u dehan to'o ona, calon de'it, aban ha'u bá. Ne'ebé kontente tebes. Uluk nanain, mai dala ida tan, ita hato'o ita-nia grasa ba Nai Maromak, ho erói matebian sira hotu. Ne'ebé ita hotu bele halimar hamutuk iha fatin ida-ne'e. Sira ne'ebé mak bá ona uluk, hela ho Maromak. Maske ita haluha tanba sira, ohin loron ita hotu bele tuur hamutuk iha fatin ida-ne'e, atu hahú ou inaugura lansamentu ba ita-boot sira-nia banku, ou ita hotu nia banku, naran Banco da Futuro, nosso futuro. Ne'ebé ho orgullu no onra boot maka ha'u hamriik iha ne'e ohin, hamutuk ho ita-boot sira hotu, hodi ita-nia marka jornada istóriku ida, tau fatuk dahuluk ba edifísiu eskritóriu Banco do Nosso Futuro, ka ita bolu SA, Sosiedade Anónima. Ne'e dehan ita-boot sira-ne'e independente mak ne'e. Banku ita-nian futuru nian. Serimónia ida-ne'e la'ós inísiu ba estrutura fízika ida-ne'e, maibé ida-ne'e nu'udar tau fatuk inan ida ita-nian ba iha nasaun ida-ne'e, reziliénsia ekonómika, reziliénsia dehan katak kukuh, forte, liuliu ba ekonomia no ba dezenvolvimentu inkluzivu no ba ita-nia aspirasaun koletiva sira nu'udar povu nian. Banco do Nosso Futuro la'ós de'it instituisaun finanseira ida, ida ne'ebé maka símbolu ba esperansa, kontinuidade ho gratidaun nian. Harii ho apoiu husi Fundu Investimentu ba Veteranus, no husi lideransa Konsellu Libertasaun Nasionál sira. Ami-nia apresiasaun, no lori nonu governu nia naran hato'o parabéns ba ita-boot sira hotu. Banku ida-ne'e lori mensajen kle'an ida iha ita-nia misaun, atu fó onra ba sira ne'ebé lori mai ita ohin loron hetan liberdade ida-ne'e. La'ós de'it iha serimónia, maibé hodi fó kbiit ba sira-nia futuru, no sira-nia família, no komunidade sira-nia futuru. Naran Banco do Nosso Futuro reflete vizaun nasionál ida ne'ebé ita-nia veteranu sira la'ós ona haree de'it nu'udar erói ita-nia rai pasadu ninian, maibé nu'udar ajente ekonómiku ba ita-nia dezenvolvimentu ohin loron nian, no promotór ba ita-nia prosperidade nasionál aban-bainrua nian. Banku ida-ne'e sei sai hanesan ponte finanseiru ida ne'ebé liga patriotizmu no produtividade, no sakrifísiu no sustentabilidade, ida ne'ebé sei fornese kréditu, servisu bankáriu no oportunidade ba investimentu ne'ebé partikularmente objetivu atu hametin ekonomia komunidade lokál sira. Liuliu iha área rurál sira ne'ebé asesu finanseiru istorikamente limitadu. Dehan katak sira-nia kbiit limita. Harii Banco do Nosso Futuro ne'e aliña tebes ba polítika dezenvolvimentu ba nonu governu konstitusionál ninian, ne'ebé fó prioridade ida maka diversifikasaun ekonómika além ita iha mina ho gás. Rua, hametin partisipasaun setór privadu sira. Tolu, hakbiit ekonomia rurál, haat, asesu finanseiru inkluzivu ba segmentu hotu-hotu iha sosiedade ninian. Liuhusi banku ida-ne'e, ita implementa ona modelu dezenvolvimentu ida ne'ebé sentradu iha povu. Iha ne'ebé ekonomia buras la'ós de'it iha leten, maibé husi baze ba leten, husi suku ba suku, husi aldeia ba to'o iha munisípiu. Ba veteranu sira, agrikultór sira, peskadór sira, no emprezáriu sira. Ohin ha'u rona husi ha'u-nia maun-ria, atu dehan konsentra liuliu ba pekuária, agrikultura, agrikultór sira, nune'e mós peskadór sira. Ne'e ha'u-nia estratéjia mak furak i depois kapás. No joven inovadór sira sei iha asesu ba ferramenta sira hodi harii sira-nia negósiu, sira-nia kooperativa, no sira-nia mehi. Banco do Nosso Futuro sei oferese finansiamentu ne'ebé adapta ba ita-nia kontestu, kréditu ne'ebé komprende realidade timoroan ninian. No programa poupansa ne'ebé promove reziliénsia ekonómika iha nivel uma-kain sira-nian. Ho maneira ida-ne'e, banku ida-ne'e sai hanesan ajente ekonómiku xave ida no kataliza la'ós de'it emprezáriu individuál, maibé kresimentu koletivu nasionál. Ita fiar katak veteranus, ho banku ida mak furak tebetebes, ho lideransa, ho reguladór hanesan Banku Sentrál, señór Helder ho nia ekipa, mudar vise-ministru, vise-primeiru-ministru ba koordenadór asuntu ekonómiku, ha'u fiar katak banku ida-ne'e sei ba oin. Ita harii la'ós de'it instituisaun ida, maibé ligadu ho oportunidade ida. Ita-boot sira fó oportunidade ba ema hotu-hotu. Maibé ita mós rekoñese Fundu Investimentu Veteranus no Konsellu Libertasaun Nasionál, ne'ebé ninian vizaun ho lideransa nakfilak ideia ida ba asaun. Ita-boot sira ninian kontribuisaun sei kontinua nafatin iha nasaun ida-ne'e, husi jerasaun sira prezente no sira ne'ebé mak sei tuirmai ba aban-bainrua nian. Futuru ne'ebé ita harii ohin tenke inkluzivu, katak hotu-hotu hamutuk, sustentável, katak ba beibeik i beibeik la para, kontinua. Ho dignu, katak hotu-hotu ho dignidade. Iha Banco do Nosso Futuro, ita sei kuda fini sira ba futuru ne'ebé abut ho sakrifísiu no sanak sira ne'ebé to'o ba prosperidade ne'ebé sei fahe. Atu instituisaun ida-ne'e sai faru ba justisa finanseira, inkluzaun ekonómika no dezenvolvimentu nasionál, símbolu loloos ne'ebé eziste iha Timor-Leste, ita fó onra ba ita-nia pasadu hodi harii ita-nia futuru. Mai ita hamutuk tau fatuk inan ida-ne'e, ho lansamentu iha ohin ne'e, hanesan símbolu ida katak veteranu mós prontu atu kontribui ba ita-nia rai liuhusi dezenvolvimentu ekonómiku. Nune'e ita hamutuk bele kontribui no serví di'ak liután ba ita-nia povu no rai doben ida. Ba ita-boot sira hotu nia atensaun, obrigadu barak. Viva Banco do Nosso Futuro, viva Timor-Leste, viva Na'in Veteranu sira. Obrigadu. Obrigada ba Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór dos Asuntus Ekonómikus, Ministru Turizmu no Ambiente. Senhoras e senhores ilustres convidados, ita to'o iha momentu istóriku, momentu espesiál, ba serimónia hatuur fatuk dahuluk, hodi nune'e konvida ita hotu, ita sei fokus dirije mai iha fatin ne'ebé prepara ona, iha ne'ebá iha kuak ida, ne'ebé ho fatuk no mós ho ekipamentus ne'ebé sei dirije ita, fasilita ita hodi hatuur fatuk dahuluk. Ho respeitu, konvida Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Señór Ministru, Sekretáriu Estadu, Governadór Banku Sentrál, ho vise sira, Señór Komisáriu, Vise-Ministru CCLN, Prezidente CCLN, Komandante Polísia, reprezenta Komandante Xefe Estadu Maiór, halo favór, Señór Tudu Fanu, bele mai hola fatin iha oin, i no mós ba diretores jerais sira, diretores nasionais ne'ebé prezente iha ne'e. Ami konvida ita-boot sira iha ne'ebá iha Kanuru Surai, iha 20. Nune'e ami konvida mai iha oin. Sin, reprezenta instituisaun bankáriu, BNCTL. Iya, teknikamente ita presiza hein tan uitoan. Sira quer masa lori tiha mai, ita sira ohin bolu naran. Oke. Sira-ne'e ita konvida ita-boot sira, halo favór ita bele tuur fila fali. Hodi hein ekipa tékniku sira prepara masa, bele lalais uitoan. I ekipa tékniku bele prepara masa lori mai. Nune'e ita bele hahú ita-nia serimónia hatuur fatuk dahuluk. Iya. Konfirmadu, konvida fila fali Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Señór Ministru, Señór Sekretáriu Estadu sira, Prezidente Banku Sentrál, Vise, Komandante Jerál, Diretores Jerais, Diretores Nasionais, no mós reprezentante instituisaun bankáriu sira, husi BNCTL, Mandiri, BRI, Superindo, Telkomcel, Carrier Timor-Leste, no mós señór komisáriu sira, husi CCB, ita hamriik hodi sai sasin ba hatuur fatuk dahuluk. Konvida ita-boot sira se bele hakbesik mai iha fatin ne'ebé atu hatuur fatuk dahuluk. Kalu sura iha 20, entaun ekipa tékniku sira halo favór bele distribui aparellu sira, ekipamentu sira ba Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Señór Ministru, Sekretáriu Estadu sira, reprezenta entidade prinsipál sira, husi reprezenta Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, i no mós Komandante Polísia, diretór, reprezentante husi instituisaun bankáriu, amu bele hakbesik ba iha fatin ne'ebá, nune'e bele fó bensaun, depois, Iya, ba Prezidente CCLE, bele. Jornalista ida. Reprezentante jornalista ida, ba. Konsellu Fiskál, husi Banku Nosso Futuro. Katak mai, serimónia. Soe de'it fatuk ne'e, só lima de'it. Iya, amu hakbesik ba iha, hakbesik ba iha fatin hatuur fatuk dahuluk nian. Exelénsias prepara, ita fó bensaun uluk lai, mak hatuur fatuk. Señoras, señores, ilustres konvidadus, ita hotu toma atensaun, ita hahú antes hatuur fatuk dahuluk, ita sei hahú ho bensaun uluk husi Reverendu Amu. Hodi Padre, hodi Filho, no hodi Espíritu Santu sira naran. Maromak lori ho imi. Aman Maromak bele halo hotu-hotu. Ami harohan husu barak ba Ita-Boot. Haraik bensaun ho Ita-Boot nia Putar Liman Santu ba fatin ne'ebé ami atu hala'o ami-nia konstrusaun ba Banku Nosso Futuro. Haraik bensaun ba ema hotu ne'ebé mak sei mai servisu iha fatin ida-ne'e. Tulun nafatin sira atu sira hetan iha hanoin husi rai, no ho laran-luak simu sira-nia hakarak. Na'i, haruka ita-nia anju roman nian atu horik iha fatin ida-ne'e, hodi tau matan no tulun ema sira hotu ne'ebé sei mai hala'o servisu iha fatin ida-ne'e. Ami harohan ne'e ho ita-nia Jesus Kristu, ita-nia Aman Maromak ho ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Ami Aman. Iha rai no rai. Haraik perdaun ami sala, nu'udar ami perdua ema halo aat ami, labele husik ami ba tentasaun, maibé hasai ami husi aat. Ave Maria, grasa barak iha Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia inan, harohan ba Maromak ami ita-nia sala, oras ne'e, oras ita-nia mate. Amen. Sagrada Família, Maromak horik ho imi. Maromak boot tomak Na'i haraik bensaun ba imi hotu. Padre, Filho, Espírito Santo. Obrigada. Tuirmai ita hahú ona serimónia hatuur fatuk dahuluk. Hafoin bensaun. Iya, ita hamutuk ida, rua, tolu. Lae, hotu-hotu, hotu-hotu lae, ita aguenta uitoan, Sua Exelénsia hein uitoan, Sua Exelénsia, Señór Ministru hein uitoan. Hotu-hotu bele lalais, lalais ita halo dala ida de'it. Bele hale'u kuat ida-ne'e fatin ida-ne'e, por favór. Oh, sorry, media, media, deskulpa, señór Prezidente. Kobertura. Iya, ita hamutuk. Oh. Tenang. Batas to'o iha ne'e, ita to'o iha ne'e, tanba fó fatin ba média sira halo kobertura. Balu bele bá sorin. Iya. Prontu ona? Iya. Um, dois, dois e meio. Calma. Três. Iya. Fó basa liman maka'as. Ih, barak tebes basa liman la maka'as. Ida, rua, tolu. Iya, futuru do banco do nosso futuro, hahú ohin. Ita basa liman dala ida tan. Iya. Hanesan informasaun ba ita, katak konstrusaun ba edifísiu Banco do Nosso Futuro sei implementa husi Companhia Nacional dos Combatentes e Veteranos, em parceria ho CARIA Timor-Leste. Ita basa liman dala ida tan ba kompañia rua ne'ebé sei implementa obra ida-ne'e. Ba ekipa tékniku sira. Oh ya, CARIA Timor-Leste, ba Fransa. Ya. Ita bele hasai lai palku ida-ne'e, no mós ita tama ba sesaun de fotografia. Iya, operadór bele toka múzika Loron Aban Hahú Ohin. Iya, ita basa liman dala ida tan ba serimónia momentu istóriku ne'ebé, momentu espesiál ne'ebé prontu sai sasin atu marka, atu simboliza ita-nia festeja, ita-nia serimónia hatuur fatuk dahuluk. Ita sei marka ho loke xampañe hamutuk, hodi brinde ba ita-nia susesu. Dala ida tan, halo favór, bele. Iya. Iya, bele lori dala xampañe. Iya, xampañe sei simboliza marku istóriku, marku susesu ba konstrusaun ba edifísiu Banco do Nosso Futuro. Sei distribui, halo favór, ba kada ita-nia bainaka sira, hahú Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, ba Señór Ministru, ba Sekretáriu Estadu, ba Governadór Banku Sentrál sira, vises, Señór Komandante, halo favór, no reprezentante instituisaun bankáriu, ba Banku BCTL, Banku Mandiri, BRI, Diretór Jerál, no parseiru, Companhia dos Combatentes e Veteranos. Halo favór, bele distribui hela xampañe. Ita-nia prezente iha ne'e, ita fó basa liman ba ita-nia xefe suku Colmera, Señór Moisés de Araújo. Ita basa liman maka'as ba ita-nia xefe suku ne'ebé prezente iha ne'e, bele mai iha oin. Favór, fó hela xampañe ida ba xefe suku, bele mai iha oin. Halo favór, konvida ba ita-boot sira. Halo favór, bele hakat mai iha oin, mai iha fatin iha palku nia oin. Iya, iha palku nia oin. Amu, xefe suku, mai xefe suku, bele mai. CARIA Timor-Leste. Pelumenus ida ne'e. Pelumenus ida. Ya, ita-boot la iha buat ida, husi kini ne'e. Awas ona. Labele doko halo tua fakar hotu, eh. Tanba lo ha'u ema hemu dor tua, imi loke labele fakar para atu. Ese doko tua demais. Nia hakarak halo obra ne'e lalais. Pak Frans, setelah ini denda ya. Bayar denda ya. Iya. Besar loh. Oh, bukan, pas loos, Banku Sentrál. Oh, pas loos. Ne'e sinál di'ak, sinál pozitivu. Um, dois, marka ita-nia susesu. Dois e meio, três. Ya. Parabéns ba ita hotu, parabéns ba banku, edifísiu Banco do Nosso Futuro. Akompaña a múzika. Ya, depois de loke, ita tenke brinde hamutuk, to'os hamutuk ba ita-nia susesu. Se hotu ona, mai ita brinde hamutuk. Hakbesik an malu. Ita hale'u tiha, halo kabuar, ita brinde hamutuk. Brinde ba ita-nia susesu. Múzika hamutuk. Mai ita brinde hamutuk. Ida, ita brinde lai. Ida, rua, hakbesik mai. Tolu. To'os ba ita-nia susesu. Parabéns ba ita hotu. Basa liman maka'as. Maka'as liután. Depois de brinde, tenke hemu malu hotu. Múzika hato'o uitoan lai. Iya. Ba ita-nia susesu, hemu tenke hemu hotu. Oke, maluk sira, ita-boot sira akompaña diretamente live stream STL iha Prepara na meza ba fatuk dahuluk ba futuru. Snack nian, bele halo fatin mamuk, ita konvida ita-nia nai-ulun sira ba VIP. Mak ohin hala'o iha Primera Dili, nu'udar banku veteranus hodi serve povu iha rai doben Timor-Leste. Ida-ne'e maka ha'u-nia nonu rohan husi live stream STL News. Ha'u Jeko ho ekipa ne'ebé servisu hamutuk hato'o Sesaun fotografia. Sira tanba akompaña ona live streaming iha momentu furak ida-ne'e. Husi Colmera Dili, ha'u Jeko,